nakazabu sainggo akhirnya dua sifat anak sangat cilako pertama takabu kedua penputu takabu sombong ngapisar rupa hai magadang diri wujuna monyojo kalang dipakai sifat nanu sagala amalan balonnya mampu balon itulah tidak diterima upama kita berurang kayu waktu lalu asalimu kita ado ayo tamalau amakan jolado sifat nanu apabila dipakai sagala hai mahino kan sudah hukum nyerumi masuk asal ugo tantulah suli anta ko ado batu terapung dilawi anta ko ado untuk tersapi ke dalam lubang jarum pinjai mangato kana wa arang kayo la cukui manaru kana me la impi ame jopera laba supi sampai ralie jadi tukang rumpui gilo menyinyang sapi jurajui pinggang lagadang daripada paru oba ini itu la paranga iyo sore na indah patrio anda alamu
adalah penting Allah sekali. Adalah inilah pengajian Allah dari kami lah nambah dua. Oh oh ay saudara dalaya akiwani saula eko iyo itu dalai mangan mati. Angin air dan tanah dalai angin dan api asal jopu Allah najo kalau al sama sonyo balum na balangi babumi baru gonara Allah dalai anyo saora dalai Tuhan sendiri Allah siapa di kanan Allah siapa di kiri Allah najo kalau ditimbang sama sonyo balum Allah nambah al saru konarako dalai balum sabia anyo sendiri iyo dalai Tuhan seorang di dalam Al-Quran dalai ay kun fayakun Allah dalai ayat anyo tarang sekalian Allah adalah bumi jolangi adalah samu sekali. Allah adalah kita jodoh adalah sudah berjanji akan menyembah Allah adalah indakan lupa adalah adalah lupa jodoh di kampung akhirat adalah kita sampai dan malie kan tarang malie Allah dilahirkan bunda ke dunia lapang kita lah gadang lah pandai baret lah pandai babilang lah pandai babilang lah nanti dalam hati baguru baraja lah wajib berdiri lah nanti jalan guru ke dalam negeri. Lelaki itu kok sampai baguru baraja daripada guru lai turunlah kita lai kaji dimulai lai dengan bismillah para tamu alif katiku alif bata kajilah sampai kepada Fatihah mata menunjukkan kepada makna lima ana itu lima muji Allah menyembah Tuhanku babu sembahyang lagi muakatu lana dipakai sunnah nanjo kalau tinggal iyo dan nalimu itu di kampung akhirat tadi kanai tunggu tak tunggu di akhirat dalai balonyo sakaya kesidang segala malaikat baik itu katolah imam berampe ajo kalau sumbayang baru pun bersyarat ajo kalau dunia atau akhirat ajo kalau
hakikat ayo kalau hakikat ada ma'rifat alemu dituntut di paciran digenggam musiki siang musiki kamano untuk dilarikan digantuangkan dikalikan dalam talakang depane talak kuat hujan di dalam lau ile angin pasiru sama sobalum bahaya kita di mana sama so itu sama sobalum ibu bahaya kita lah ado di alimu Allah kadun namon de ayan sabita kejadian Allah sudah nato dari Nur Muhammad mulai asalnya tampe tarabinya dan leba bezo bezo setengah le tarabi dari leka kalau Tuhan menjadikan sekali alaikum sudah menjadi alaikan alam tidak banasakan tidak jenis rupa tidaklah jenis misal pulang dan lagi tu ke dalam lanatul mala iyo lanatul mala ilaha illallah abaeko lana ditupu abaeko lana ditambah sekarang lana nyokini la owai iyo sudaro baru buang iyo lana johari tambah malam tambah iyo nalarui malam tambah tambah lana nyosero lana nyoangi dari iyo nambarat dinginan yola nanyo sampai manusuk lubang la dekalingo ayo de bayo itu bana jo kalau yola kami kiro alana ni yola nandi sambung sepanjang la denala putui jago ilang yola la batari la dale di mano yo dari bonyo aku kurang ala yo de batu ku sentiang bilai pulo oh apuna lagi yo bapa haji na duduk nani yo la di muko bapa haji yo di mama oh atau yo na mama legang denala dekala jadi jual oh atau grup si gajah mata denala itulah de orangnya oh syarat grup yo sinar jaya de kami iyo yo tidak lupa oh atau yo racun lana dunia denala mama yo lenggang tito yo lana yo salam dari yo minam yo desa gato maalum kami yo de badu kala tampe nangko baru nani yone kali kini papanya iyo yo de lama sabale iyo la joka palo capek iyo la nanyoli dande kami akan labakatu capek iyo la nanyotangan kadambau iyo kadenyo manunani yo dusana kami
sekali kita yo de batamu mencari iyo de rasul-rasul. Kau batamu mencari sana ada saudara. Tiga kali yo de batamu. Iyo lana katanya. Ay kakami yo nande tanyokan. Sana lana badua. Sesuai iyo jo acara de padonan kini yo malam nangko. Yaitu nana peresmian iyo lana muno sajikitu. Musaji iyo yo denan mega nagadang iyo de ruponyo. Alidaya iyo lana tiyo barinamu. Adi tantang iyo nananyo itu kan kami naniyo de pareso. Namulo iyo ng pertanyaan kan kami iyo de pareso. Asal usul mulo musaji dene kami iyo nande taraso. Asal usul de musaji iyo nan uwai nan sudaro atau ko ato nan sejarah nyone tulonan iyo nan melabaco. Jadi nan iyo nan duo itu. Tolong nan iyo nan mela jawab de nala de salah sudah iko. Ade orang iyo nan de babaso. Ayo orang tade panduto. Kalau ayo kana bana kiram mailana sudaro. Tadi iyo lana dosan na iyo labahi burbulo. Iyo matola iyo makanto. Lana sumayola iyo na ajago. Kami badu la pandai pulo. Joya tulang geleng kapalo. Negadang jokete la tujo mudo. Sadarlah wahai manusia. Janganlah engkau suka bangga. Ingat itu semua akan sirna. Hindari sifat angkuh dan sombong. Jangan selalu banggakan diri. Hindari sifat angkuh dan sombong. Jangan selalu banggakan diri. Itu sederhana, itu yang dicari. Dekatkan diri pada Ilahi agar hidupmu selalu diridhoi. Agar hidupmu selalu diridhoi. Sadarlah wahai manusia, hidup ini tidak akan lama. Janganlah engkau suka bangga. Selagi kau masih berharga, semua akan sirna.
padang pasir. Iyo sudahlah kami baringan di mungkol di pasamo. Ayo nanjo misra mulai baganda-ganda ayo dikandu. Sagalo iyo sagete kapan jago jago kamatu. Lematu mangan tua tangguang supaya yo nak jago. Akanda iyo mama alekang tantu kadia kia bulu. Ayo barilah kita barilah di kumpulan bersama. Ayo antala dekadape iyo antala nakatido. Antaro basoma payo kumpu. Nana basimpang jalan kabujong gugu. Nana kaki jalan kasimaras. Watinan jogan tuang inilah dulu. Rasto sabala tangan denai batapu. Nana tala kibana talampau ilang akanyo si alam buru antala ayam di kandang antala manemba ayam di kandang baraka santiano ayam manyuru alam pala talinte di gungguang tabang nampala talinte di gungguang tabang di gungguang di bau tabang indah siang indah amalam masa kandang ayam nanila aku alam menyembah ayam di gungguang di bau tabang indah siang indah amalam masa kandang ayam oh iyo nalahilang ayam di kandang kuku alaban ala di talingo kuku alabaraso ala di talingo Sabana buru lakunyo alang ayam nanatapahoy lana di sembanyo ayam nanatapahoy lana di sembanyo aku alang menyembah ayam adik gungkong di bau tabang indah siang indah amalam masa kandang ayam nanilang aku alang menyembah ayam adik gungkong di bau tabang indah siang indah amalam masa kandang ayam antaro basodi ajo payo kumbu nana basimpang jalan kau juang gugu nana kaki jalan kasih marato Watinan jogan tuang kini lalu rato sabala tangan denai batapu nana tala di bana tala ilang akanyo si alam buru andala menyembah ayam di kandang andala menyembah ayam di kandang Raka santianyo ayam manuru. nampak talinte di gungguang tabang nampak talinte di gungguang tabang aku alang menyembah ayam di gungguang di bau tabang indah siang indah amalam masa kandang ayam nanilang aku alang menyembah ayam di gungguang di bau tabang oh yun Allah hilang ayam di kandang kuku alaban ala di talingo kuku alabaraso ala di talingo Sabana buru lagunya
di gungkong di bau terbang, indah siang indah malam masa kandang. Ajo irama la orang Minang, asagalo iyo desagete kapan jago jago kamatu. Agadang jokete tuwo jomodo ditambah adin itu ku ajo. Simisara mulai punyo karajo Minang sa katola pandai pulo. Ayaman nurui ati gadang mande mencari kawan baru. Kini ko anak manang luangkan kalahi mande awana pasu. Kini ko anak manang luangkan kalahi mande ala la illa dun sana kalahi mande mande raso bungo buka karate hayya raso na bujang donong dadang. Ajo ako isu aja so anak bale dekete nyo kurang kasih sayang. Ajo ako isu aja so anak bale dekete nyo kurang ala la illa dun sana dekete nyo. Sakisan ng baru matanggo mungkin ko kito sa mora suka. Aba macam maragam sansaronyo Tuhan mauji keimanan. Aba macam maragam sansaronyo Tuhan mauji keimanan. Allah la ilah ajo irama la orang Minang. Ayo mari kita tuku. Ajo irama la denyo dan dura iyo dekan la jati jo. Sagalo iyo desagete iyo wari iyo laru inangko. Ayo mari kita bari. Ayo untuk liburan akan jago-jago kan matu. Supaya nyalang lai si inje matu. Kami berdua la pandai pulo.
Bagi yang sudah tidak punya gigi lagi, Pasang gigi palsu walaupun gigi Jawi. kalau mau mendengar nasihat saya, Pasti Anda akan median hasilnya. 10 tahun kan lebih muda Dari usia Anda semula. apabila Anda mau awet muda. Coba lakukan, kami punya bicara. Ayo irama lade nyodang do. Hebat itulah caranya. Ayo mari nanti bari barang satu yo de kakao. Ayo biarlah senang dia diri nalan katamu. Gadang iyo nana joget sara to tu la jomudo. Tadi biarlah juga lah tadi imbau lah najonamu. Aise kuntum mawar merah Yang kau berikan kepadaku di malam itu aku mengerti apa maksudmu. sampai kini ku simpan. Bunga pemberian darimu bila ku aku terkenang akan dirimu. Bunga mawar merah satu tanda cintamu. Yang berarti bahwa kau padaku. Dengan senang hati Aku bilang cintamu karena aku juga cinta kepadamu. Oh bahagia. dua hati telah menyatu sekuntum mawar merah yang kau berikan kepadaku di malam itu. Aku Mengerti apa maksudmu. sampai kini ku simpan. Adalah pemberian darimu. Bila ku lihat aku terkenang akan dirimu. Joy ramalan nyodang Anak-anak do. itu yang dikaruniai. Aku dirantang namu panjang namu hinyo maleo leo. Oh irama lana nyoninang bakanda-kanda yo dekan duo. Sagalo iyo de sagete manjalang hari yo malam nangko. Irama minang denan viral yo dekin niko. Sagalo iyo de sagete danga lade kanjuo. Nang talita talalay lalay. Nana bakaca manjalang jojo. Nang bagacang mandalang junjung. Baru ilita pitinda sampai di madudu sin mana bamano. Di madudu sin mana bamano. Malang jonati. Nanten taguang kan, nanten taguang kan. Saja jomande. Allah tiado, Allah tiado. Balai pinjalang Agalaku tantang di ayaji. sana ngatinan kita. Adenai bajalan lain. Orang mandai. Nan josi koji awa manjari jawaban ang salay. Orang tak tumpang yo dinalay awa tapat
ti yo dengan sansai yo dengan sansai Talita talalai lalai nampak kaca manjalang junjung nana bakacang manjalang junjung Aparilita mapi tidak sampai di madudu sinan bamanu Adi madudu sinan bamanu malang nasibnyo nanden tangguangkan tangguangkan sadanyo mande Allah tiado Allah tiado Apalai pita langsung balaku tangkang si ayaji Sanang nanti-nantikan tenai bajalan lain nanjosi koji awa manjai kejoban nang salai orang tak tumpang yo dinalai awa tapati yo dinan yo irama orang minang aku diran tanya namu panjang aku nyoba jelo jelo Allah karikan nyo kami ajo buah iyo nararanjana julaku nan sero jangan dosana babaso baso orang babaso apa baru inyo ayo baduto duto orang panduto keluarkan bana kira mai sudaro de bagara buli panjagokan mato supayo nyala iyo bukan pancacing bukan pancalo jangan dibawa pulang lah ke rumah tanggo latain bare jadi adukan pulo bisa babahayo kacimpang pamenan mandi jika pamenan kato pacah paralon di sawah balik pacah di anak sungai Garinggiang Menonton dunia tabandi apa-apalah banyak mencuci piring